Kako je jedna naizgled bezazlena, besplatna igrica uspela da zaludi čitavu jednu generaciju i pritom ostavi stvarne posljedice na nemačku ekonomiju. I ne, nije u pitanju bila neka kompleksna strategija, revolucionarna grafika ili duboka priča, već najprostija stvar, pucanje u kokoške. Ovo je priča o Morhunu. Za mnoge koji su odrastali krajem 90-ih i početkom 2000-ih, Morhun je bio svuda, kao Solitaire ili Minesweeper, igra koja se podrazumevala na svakom računaru. Ali priča o ovoj igri ne počinje u gaming industriji, niti u nekom velikom studiju, već u glavi jednog mladog grafičkog dizajnera. Vraćamo se u 1992. godinu. Ingo Meši radi na projektu pod nazivom Duckling. Igra nikada nije završena, ali jedan mali lik ostaje sačuvan. Jednostavna ptica, ali dovoljno simpatična. Crtež koji tada nije značio ništa posebno, postaće temelj globalnog fenomena. Meši međutim nije video budućnost u toj ptici. Za njega je to bila samo skica u fioci, loših proporcija i jasne namene. Prava prekretnica dolazi 1997. godine i to ne u studiju za igre, već u reklamnoj agenciji B&B u Hamburgu. Klijent Johnny Walker. Zadatak kako približiti škotski viski mlađoj publici, ljudima ispod 30 godina, na način koji do tada nije viđen. Odgovor je bio digitalni lov. Lov na ptice u škotskom visočju kroz ekran računara. Da bi ptica dobila konačan oblik, za to je zaslužan Ernst Weber. On uzima Mešijev stari dizajn i daje mu proporcije i karakter. Tako nastaje Morhun kakvog danas znamo. Ali postoji jedna bitna stvar. Ova igra nikada nije bila planirana za prodaju. Nije bila zamišljena kao proizvod, niti kao franšiza. Krajem 1998. postojala je na svega 5 laptopova, koje su promotivni timovi nosili po nemačkim pubovima. Ljudi bi odigrali partiju, dobili čašicu viskija i nastavili veče. Najbolji bi kao nagradu dobili floppy disketu sa igrom. I tu je, barem na papiru, priča trebalo da se završi. Negde tokom 1999. godine neko kopira igru. Niko ne zna ko. Niko tome ne pridaje značaj, igra se pojavljuje na privatnim internet stranicama, potpuno besplatno. Ne možemo da pričamo o ovoj franšizi, a da ne pomenemo igrice i sam gameplay. Pa i sad. Jako je bitno za sam početak da porazgovaramo o originalnom naslovu bez kojeg ne bi ni bilo ove pilićarske imperije. Krajem 90-ih, dok su svi jurili jače grafike i ozbiljnije priče, pojavila se jedna igra koja je uradila suprotno. Bila je kratka, jednostavna i brutalno zarazna. Bez priče, bez likova, bez cilja. Osim jednog, naravno. Sa 8 metaka u šaržeru, minuti i po na satu. Bačeni ste u ruralni predeo koji je nalik švapskom selu. Da poubijate što više kokošaka. Ovo sve izgleda super kad se skocka ovako, ali originalni Morhun je dosta smirenija igra, da tako kažem. Da, morate što više da ih skinete dok manevrišete između punjenja sačmara i činjenice da vam curi vreme, ali sam level nije ogroman. U nekoliko pokreta levo i desno pokrivate sva dešavanja na ekranu. Koka tamo, koka vamo, hop! Ove obožavam do smrtim jer donose 25 bodova. Ne uopšte, zato što me uplaše. Što se tiče poena, glavna fora vam je u tome da pogodite one dalje jer donose najviše. Da. Te, što ih jedva vidite. Tako da, osim upucavanja kvočki, nemate mnogo šta drugo ni da radite. Šta biste drugo radili? Drago mi je da pitate. Tu na snagu stupa drugi deo. Ali prije drugog dela još malo zanimljivosti. Morhun se širi internetom brzinom virusa u vreme kada društvene mreže još ne postoje, preko mailova, disketa i kancelarija. Postaje toliko popularan da ekonomisti u Nemačkoj počinju da se oglašavaju, upozoravajući da igra ozbiljno narušava produktivnost zaposlenih. Procene su govorile da je nemačku ekonomiju koštala desetine miliona maraka, a razlog, zaposleni su satima igrali Morhuna. Auch in der Mittagspause so ab und zu Morhun spielen, aber in der Regel Mittagspause dann essen gehen und ausschalten. U jednoj verziji čak se pojavljuje i čuveni taster za šefa. Jednim pritiskom igra nestaje, a na ekranu se pojavljuje prazan Word dokument. Poslodavci odgovaraju softverom za blokadu, ali virus je već bio pušten. U tom haosu jedan čovjek vidi priliku. Frank Zimilinski, jedan od tvoraca igre, 1999. godine osniva kompaniju Fenomedia. Po prvi put Morhun dobija zvanični dom. Iz igre se uklanjaju svi tragovi Johnny Walker reklame i ona postaje samo
samostalan proizvod i tada počinje pravi uspon. Morhun je bio svuda, na šoljama, plastičnim igračkama, društvenim igrama, pikadu, podlogama za miš. Crtani filmovi. Kod nas se pojavio i kao crtani Pera Pečulić. A onda 2000. godine izlazi Morhun 2. Na dan izlaska internet u Nemačkoj bukvalno staje. Serveri u Hamburgu i Frankfurtu padaju. Samo tog dana igra se preuzima 180.000 puta. Ako je prvi Morhuchen bio slučajni hit, onda je drugi bio trenutak kada su autori rekli ok, vreme je za još veći haos. Drugi deo nosi podnaslov Die Jagd geht weiter ili ti lov se nastavlja. Na prvi pogled, a boga mi na drugi, ova igrica izgleda isto kao i original. U suštini i jeste, ali smo ovdje dobili pregršt novih stvari koje su produbile gameplay i replayability. To su bili sekreti, easter eggovi, zovite ih kako hoćete, ali njihovo otkrivanje je bila puka slučajnost. Naprimjer, opalite po ovom kamenu ovdje, 2 poena, ko ti daje? Bivajući proklet i željan prvog mesta na tabeli, a spali mi po ostalom kamenju jer su laka meta, uvek u dnu ekrana i sigurni poeni. Međutim, kada ih sve očistite dobijete nove patrone za pušku sa većim damage-om. Pitate se za čega će vam kad ova kokoš pada od jednog ispaljenog metka? Pa za još jedan easter egg, odnosno čamčić na jezercetu koji nikako drugačije ne možete potopiti ako nemate upgradeovanu municiju. Bitno je pomenuti da drugi naslov ima i zimsku ediciju koja je zasebno izašla, ali u principu ista kao i jesenja varijanta, samo eto estetika je drugačija. Pored snega, koji također možete da upucate, ovdje se nalazi još skrivenih objekata tipičnih za hladno vreme. Na vama je da ih izronjate da biste ostvarili što veći skor. Ali ću ostale ostaviti vama da pronađete, jer želim da preletim preko još mnogo nastavaka. Morhuchen 3 se onomad verno iščekivao kao vruća piletina, ali smo zapravo dobili pileće kosti. Ne mogu da kažem da je igra loša, određena je po istom principu kao i prethodna. Levi klik, puc, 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 desni klik, punj, punj, punj. Osim implementacije negativnih poena, ove glupe žabe, nismo dobili željeno osveženje. Posle ogromnog uspjeha prvog i drugog dela, očekivalo se nešto novo, barem mali zaokret. Morhuchen X već, on je donekle ispunio tu prazninu u našim stomacima, srcima. Uneo je grafička poboljšanja, bogati level i dosta više interakcije sa okolinom, ali je fokus malo prebačen na mini igre, ako tako mogu da kažem. Kao što je precizno pucanje pužu pod stopalo gde ga terate do jabuke. Ako nije dovoljno što ga bukvalno prepadate da bi vam doneo poene, pogodite njega, dobijate negativne poene i budete tužni. Mada, Morhuchen Wanted je taj koji je posle 5 godina vratio franšizu na pravi put. Reakcije su bile dosta pozitivnije u odnosu na X. Partije su ponovo brze, napete i zarazne. Naravno sa novim okruženjem kao parodijom na divlji zapad. Pustinski pejzaži i kokoške sa kaubojskim šeširima koje beže od vašeg nišana. Ali pojedinci vas se ne plaše uopšte. Desperado Chickens. Ovi banditi su još jedna otežavajuća okolnost koja će vam svući helte ako vi ne svučete njih na vreme. Fin jedan dodatak koji će uneti dodatni haos u već haotično stanje. Ali ono što meni pravi haos u glavi i pričinjava neki unutrašnji nemir jeste gomila naslova koja je izašla posle ovog. I ne, nisu samo pucačine u pitanju. Morhuchen kart trke koje su trebale da se takmiče sa naslovima poput Crash Team Racinga i Mario Karta. Silne browser igre koje su služile ne znam ni ja čemu. Očajnički pokušaj platformera ne bili ostali relevantni. Mahjong serijali. Mahjong serijali, pa ko to uopšte igra? Kao što vidite, pustili su batke svuda. I za sam kraj, kad smo već kod bataka, ne mogu da ne pomenem igricu od koje su očigledno povukli direktnu inspiraciju. Znate onu, sa lovcem koji puca po patkama i psa koji ih lovi. Jel tako, Žiki? Popularnost dostiže vrhunac, ali iza kulisa rast se zasnivao na iluziji. Period od 1999. do 2002. danas se naziva zlatnim dobom Morhuna. Fenomedia AG objavljuje 5 igara. Vrednost kompanije skače na milijardu evra. Menadžment veruje da je stvorio digitalnu zlatnu koku. Problem je bio što ta vrednost nije bila stvarna. Kompanija je ulepšavala bilanse, naduvavala prihode i obmanjivala investitore.
investitore. Kada je prevara otkrivena 2002. godine, cijena akcija se ruši. Fenomedia bankrotira, a krivični postupci protiv rukovodilaca pokrenuti su zbog prevare i utaje poreza. Ptica koja je letela previsoko, pala je. Serijal je kasnije nastavljen pod drugim firmama, ali magija više nikada nije bila ista. Morhun ostaje kult iz detinjstva za generaciju koja je odrastala uz prve računare, prve internet konekcije i prve igre koje su nas potpuno uvlačile u svoj svijet. Na trenutak kada je ponovo vidimo, podsjeti nas na vreme kada su igre bile jednostavne i na jednu neobičnu priču o viralnosti predruštvenih mreža, o usponu, pohlepi i padu. I o jednoj maloj digitalnoj ptici koja je makar na kratko zaustavila čitavu jednu naciju. Hvala Pixelu na saradnji. Ako volite old school igre, bacite pogled na njegov kanal. Link je u opisu videa.